the biohazard container and secure it. Do it this. See, must be killed bigger, right? Mis kiin sust läbi praegu seal? See on täpselt all seal. Näiteks. Joo. Kõrge, ma sain juba kult kolme otsaga sisse ja siis oli jälle kuradi nõme kaos. Nii, see on täiesti tühjem. Ei ole võimalik siin. Oh, putsis, nii palju on seal meid inimesed. Mind lasti shotguniga läbi kiinni.